Nan zaten Happy Sweet December le kan Bawi Jesuh Khrih ih suah thla December thlatang dai ziarzi te cun nan thinlung khalah hnangam daihnak lo thlen hram seh law. December thla sung ih kan luh le ve ten kan thinlung sungah ziang si maw thil pakhatkhat hung cang ding lo le lungawi zikzuak zo, phur zikzuam zo le pakhatkhat ngai zikzuam zo vekin nan um ve dah maw? Aw, tiin kan ti cio ko ding. A san cu in runtu Bawipa suahcam ti ih kan hman ṭheu ruangah kan thinlung cun naute Jesuh Khrih cu a pehtlaih aw ringring tinak a si. 1870 ah United States, USA cun December ni 25 cu Christmas ni tiin ram pumhuap ih holiday colh hman dingin thu a rak than. Cutin December ni 25 cu Khristian an si maw si lo maw, leitlun cun holiday ni ah an hmang ih zumlotu pawl cun nunphung lam vek ih hman ṭheumi vekin mu le mal thei lo ih Christmas rak hmang tla an um hnuai hni. Cuih ni ah shopping mall vekah feh in thil phunphun an lei. Hmun nuamnak tete pawl ah ziangkhawm mu mal thei lo nuam zetin an rak tlangleng ve hnualhno. Sinain kannih zumtu cun hi Christmas ni cu in rundam roritu Nazareth Jesuh ih suahcam tiin a sunglawi thei bikin hman kan tum hai ih hi ni ahcun laksawng thleng awknak, Christmas thingkung ceimawinak, biakinn ceimawinak, biakinn ih thuthang ṭha ngaikhawmnak, khawmban cun lehpannak tete kan tuah ṭheh hnuah rawlkil tlangnak kan nei ṭheu ih zan a hung kim cun a mai hla te thawn lengkhawm tlannak tete kan nei ṭheu sal. Cutin kannih zumtu hrekkhat cun hi December ni 25 cu sunglawi zetin caan kan hmang ṭheu. Awle, khalam kha cu ziangtin Christmas ni hi kan hmang timi a si ih, tucun ziangtin Christmas a thok ti lam kha kan thlir tlang pei uh. Jesuh Khrih a suah hlan kum zabi liam zo ah Europe ram hrekkhat cun thimsa zet lak ih ra suakmi eng cu an rak lawm ṭheu. Ziang ruangah a si pei? A san cu Winter Solstice an ti ih ni thawn a hlat awk zetnak hmun vur khal le sa ih sah vur cat bang lawn ni rei zet an tla zok rero ih thli dai em em khal le a hrang hrut ṭho rero. Ni hmuh ding um riai loin ni tam zet sung thlatang dai sa em em cu an pah tlang hai. Hrekkhat sin ding ṭha mumal nei lo, ei ding ṭha mumal nei lo, khawl aw cia lo pawl cun thihnak tiang mangin an ton phah ṭheu. Kannih kan Kawlram ih thlatang cun vur tla kan hmu tuk lem lo ding. Thlatang khalah nisuak cu kannih cun kan hmu ringring ṭheu ih kan theihthiam theinak dingah cun fur caan ruah a sun a zan ih a cen caan ah lamzin khal le feh ṭha mumal thei loin cem bekin a khat ih ni khal le a um lo maw si ti tiangin mero sahpi cun khuh hnen hnen ih suah ti a neih lo caan khi na mang ṭheu ko ding. Cuvek cekci in hi Europe ram Scandinavia ah ruah vekin vur pawl cu a sah in an sah ih nisuah ti um lo caan ah ni cu an ngai thei zet. Cuih thlatang caan a liam thok cun ni a hung suak dek do thlang. Cuih ni suak dek do mi hman cu a pum in a suak lo lai. Sumdai sah lakah ni eng cu lang dok, lang lo dok in a suak. Asinain hi Norse miphun pawl cun, aw, thlatang caan a cem thlang ding, ni eng te a lang zo, tiin an lungawi tuk ih cuih ni eng parah lomnak puai an nei ṭheu. Cuih puai an tuahmi cu Yule tiin an ko ih cuih Yule cu ni 12 sung an hmang ṭheu ih December ni 21 in January thla tiang an hmang ṭheu. Ni a hung kir sal zo ti lomnak ah pacang le fapa pawl cun zanthing tum zet cu hramlak ah an va la ih cuih zanthing an lakmi cu khuasung ah an ur ih mei an ai ṭheu. Norse miphun pawl cun meici vam pawl cu vok, caw, tuu le ramsa dangdang pawl tam zet suahtir a punzaitir ding ti zumnak an rak nei. Cutin Europe ah cun December thlacem zik zawng cun puai an tuah cialcial ṭheu ih ran an that, zu, wine le beer pawl thawn an nuam cuci hai, caan nuam zet an hmang ṭheu. Cu rualrual in cuih caan ah Germany ah cun mipi pawl cun Odin timi pathian cu an bia ciamco ṭheu. Odin cu van parah a zam ih van par ihsin lei ih um milai pawl a zoh tikah zo in hlawhtlinnak a hmu ding, zo in tlaksiatnak a ton ding, tiin mi a hril ṭheu. Cu ruangah cuih caan ahcun mipi tam sawn cu lengsuak ngam lawn innsungah an um kiauki men ṭheu tiin an rak rel dah ṭheu. Cuih caan thotho ah Rom khuapi ahcun puai ropi zet an nei ve. Cucu Saturnalia tiin an ko ih Saturn upat peknak a si ih Saturn cu sipuazi pathian, the god of agriculture, ti a si. Cuih Saturnalia puai caan ahcun ei cawk lo le in cawk lo khawpin ei le in ding pawl cu an tuah hai. Sal pawl khal le zalen zetin puai an hmang thei ih milai zozo khal in cuih puai hmang thei dingin tiah sumdawnnak le tlawng inn hmuahhmuah cu kharpit ṭheh a si. Hi Rom khua ih hmanmi Saturnalia puai cu a besia zet. Zu le sa, ei le in thawn an cen ciamco ih dan le dun khal a um mumal lo. Sal pawl cu an bawi pawl vekin an um hrim ih bawi pawl khal an sal pawl vekin an um hrim ciamco ih nundan borhbah thei bikin hi puai cu an hmang ṭheu. Rom khua cu an linglet thluh ti sehla a sual lem zik lo. Cuih thlatang puai caan cu pehzom in Rom pawl cun Juvenalia timi Rom ih tesinfa pawl upatnak puai an nei ih, cumi hleiah dinhmun sang milian deuh pawl le thil tithei deuh pawl cun Mithra ih suahcam khal an lawm cih. Hi Mithra ih suah ni cu December ni 25 a si ih, Mithra timi sullam cu ni ih a neh thei lomi pathian, ni pathian ti a si. Mithra pathian cu lungpi lakin a ra suakmi tiin zumnak an nei. Hi san ah hlanlai Khristian pawl cun Jesuh Khrih ih suahcam lawmnak puai hi an nei hrih lo. Khristian pawl ih puaipi bik an neihmi cu Easter khi a si. A san cu kan Baibal in Jesuh Khrih ih suah ni le thla a ngan tel lo ruangah zohman in a cekci in kan thei fawn si lo. Asinain Pope Julius I Sextus Julius Africanus cun AD 221 ah December ni 25 cu Jesuh Khrih suahcam tiin a rak hril ih hi caan cu Rom pawl ih Saturnalia timi puai an hman caan thawn a bang aw. Zumlotu pawl, pagan pawl ih Saturnalia puai an hmanmi cu ṭawmpi in kohhran pawl cun Jesuh Khrih suahcam ah an cantir ih puai cu an nei ve thawk thlang. Cuih Christmas puai tuah hmaisa biktu cu Roman Empire Constantine a si ih, anih hi Roman Empire lakih Khristian si hmaisa bik khal a si. Cutin a hmaisa bik ah cuih puai cu The Feast of the Nativity, suahcam puai, tiin hmin an pe ih, AD 336 December ni 25 ah Rome ahcun Christmas cu an hmang thawk, tiin history thuanthu zingzoitu pawl le cathiam mifim cangan thiam a tam sawn pawl ih an zum bikmi cu a rak si. December thla hi leitlun ramkip ih hmanmi Winter Solstice thlatang puai cu a rak si hrimhrim. Asinain cuih ni cu Rome ahcun an pathian Mithra ih suahcam thawn an rak cem ve ngelcel. Annih pagan mi pawl hman ih a um ngaingai lomi Mithra pathian ih suahcam an lawmsak cun Khristian pawl hrangah cun a si ngaingai le a thleng ngaingaimi Jesuh ih suahcam lawm lo ih um men ding cu thil cang thei a si hrimhrim lo. Amah lawngte pagan mi pawl ih puai an cawnmi a si ruangah kohhran cun hi Christmas puai an hman dan parah kilkhawi har a ti zet. AD 432 ah Egypt ih an hman ṭheu hnuah kum zabi 6 ah England ah an hmang ve thawk thlang ih kum zabi 9 ahcun leitlun ram dangdang ah a darh ṭheh thlang ti a si. Asinain Christmas duh lotu, Christmas huatu an um ve lala. Cuih duhdah zet ih puai an hmanmi cu zohmen thei lotu Puritan pawl an ra suak. Hi Puritan cu Oliver Cromwell ih hohanak in 1645 ah siangpahrang ih thuneihnak an lonsak thei. Thuneihnak an ngah le veten Christmas puai cu ziamtir an tum thlang ruangah dawr pawl khal an ontir ih biakinn pawl an khar ṭheh. Cutin Puritan pawl cu Christmas cu an kham rero nain mipi pawl cun a thup ten an hmang thotho tikah cuih caan ahcun Christmas hmangtu cu rampi dan pahbaltu ah an cang. Ziangtlukin dan khokhan zet tuah khal sehla mipi pawl cun um thei loin Christmas cu a thup ten an tuah thotho ih 1656 cun Kent mi pawl cun Christmas puai tuah lo cun thil cang thei a si lo. Cunah a hlan ih kan siangpahrang hlun khan in uk sal sehla Christmas tla kan hmang phah thei ding, tiin an ti ih a hlan ih an siangpahrang hlun Charles II cu siangpahrang tokham ah an totir sal. Cutin Christmas khal cu a hlan vekin an hmang thei sal a si. English mipi pawl cun siangpahrang um lawn an nung khuasuak thei nain Christmas um lo cun an um khuasuak thei lo ruangah a cozah kaitu cu dirthla in Christmas duhtu cozah an hril a si bik ko. Cutin Puritan pawl cu England ih Christmas ruangah rampi hruaitu hrilawknak in an tlin lo hnu cun Puritan pawl cu America, USA ah colony thar din dingin ruahsannak tumpi thawn America lam cu 1620 ah an ra pan thawk. 1659 ah Boston ih Puritan pawl cun England ih daan an tuah vekin Christmas puai cu an kham sal lala. Puritan pawl hi thianghlimnak le ziaza ṭha uar zettu an si ih an zumdan ahcun Christmas ni cu rawl ul thlacam ih um men ding ni a si, tiah an ti. Hi caan ih Christmas rimnam pawl, Christmas thlarau co pawl cu tangka thir siling 5 kuan an si ding, tiin thu an than. Asinain ziangtlukin an kham rero a si khalah American Revolution a suah hnu cun Christmas cu a keel vek tein an hmang thei sal a si. Roman Catholic pawl cun Christmas cu zanlai tak fangah an hmang ih, kawhhran dang pawl cun December ni 24 zanlam in an hmang thok ih, Bible cang siarnak, hlaremnak tete, thangṭha ngaikhawmnak tiin special service tete thawn December ni 25 cu hmuakin caan an rak hmang ṭheu. Curuangah leitlun zumtu kawhhran pawl an hman dan khal hi a bang aw lo celcel hai. Awle, hei hi cu mi tam sawn ih zum bikmi Christmas ra suah thok dan tete an si ih, Christmas ni hi ziangtik ni le caan khal va siseh, kan hmanmi a dik maw, dik lo maw, a thupi bik sawn cu kan thinlung hi a si. Kan thinlung sungah hin in rundamtu Jesuh cu hi kan leilung tlunah suak a si ti hngilh lawn mang ringring ih a hnen ih lungawi hna thiam sawntu si kha a thupi bik a si ti kha kan lo cah ta duh. Christmas carol, Christmas tree maw, Christmas thingkung, Christmas putar le Christmas meifar candle pawl cu theihkohnak ah kan run thlah bet sal ding ruangah hi kan video cu share-nak tete thawn in bawm dingin kan lo sawm bet ta duh. Nan zaten hi Happy Sweet December thla sungah thin hnangam daihnak Pathian in lo thlen hram seh law.